Kombersando ku señor sekretario di organisashon, señor Edmundo Marlin. Señor Marlin, por preokupashon pa lokual ta e eventual situashonnan ku ta bai reina fin di aña na Serlimar, mirando ku tin vários kambio riba mesa ku tin ku tuma lugar i ke ta bai ainda boso no ta hañando kisas mucho oido di gobièrnu foral riba e situashon laboral di trahadónan. Ok, ta asina ki ku en bèrdat minister a tuma un desishon pa sera Parkietenbos 31 di desèmber. Ta nifiká no ta bai tin tráfiko mas ku ta bai drenta den Landfill Parkietenbos. Dus tur e sushinan ku ta ku tabata drenta einanan ta lo bai otro kaminda. I pa nos e ta hopi importante pa e trahadónan ku ta trahando na Parkietenbos pa nan sa Kiko ta bai bira nan funshon nobo per un yanüari 2023 i te ku awe e trahador no a haña informashon ei kiko ta bai bira nan trabou nobo i kaminda nos tabatin un reunion ku e minister na ougùstus na Parkietenbos kaminda el a informa e trahadornan en bèrdat ku Parkietenbos ta sera 31 di december 2022. Anto e mesun momento nos a bisa minister ok, e ora ei mester informa e trahadornan kiko ta bai bira nan funcion nobo pa 1 januari 2023 na dump. I te ku awe trahadornan no a haña e informacion aki i p'esei nos ta Poniendo un poko preshon awor aki, pasobra e no por ta asina ku nos ta drentando otro siman, e siman di di Pasku, i e trahadó no por tin peace of mind kiko ta bai pasa kuné pa un di yanüari 2023, kiko ta bai bira su funshon nobo na dump. Mi ta papiando di e trahadónan ku ta trahando na dump, esnan ku ta ariba e dumpsite den excavator, e loadersnan, e grupo ku ta den e parti di e weegbrug i esnan di e PTSnan. Dus mester sa ki ta bai pasobra momento ku no tin trafiko mas, kiko e trahadónan ta bai hasi? I te awe Selimar. Dus e gerencia no a bai si ke trahadornan pa bin splica nan tende kiko ta verwacht nan un di januari 2023. Y p'esey anos ta hañando esaki no ta corecto pasobra nos ta pidiendo pa e trahadornan haña e atencion aki fe augustus pa nan sa kiko ta spera nan un di januari 2023 y te awe nos no haña esaki. Locual mi por bisa bo nos ta forzando Pa tin un reunion cu lo ta bay tuma lugar entre Selimar y SEPA cu Mediador a yama pa nos papia riba e topico aki, pero pa nos e ta importante awor aki cu e trahadornan worde informa debidamente door di gerencia di Selimar kico ta bay bira nan funcion un januari 2023. Wèl, lokual mi por bisa bo, nos tabatin e reunion luna pasá, òf un luna i mei pasá, ku minister, kaminda minister a splika sepa ku e ta bezig ku un blueprint. E blueprint aki ta e otro tipo sushi ku no ta sushi di kas, entre otro taira, palu, mata, ku ta bai ariba Landfill Parkietenbos ku entrante 31 di december 2022 no lo drenta den nan mas, anto ku tin supuestamente kompanianan ku lo bai atende ku esaki. Pa nos e ta hopi straño ku te awe no a menshoná i no a informá komunidat pa e tipi sushi ei seka ken nan tin ku bai. Anto pa nos e ta hopi importante awor aki, awe nos ta 12 di december. Te awe nos no a tende kiko ta bai pasa ku e sushi nei. Pasobra una bes ku bo indiká ku no ta bai tin tráfiko mas, e sushi nei tin ku bai un kaminda. Ken ta bai haña nan? Anto e e komunidat no a haña informashon ei. Nos a pidi minister pa nos haña e blueprint. Momento e tine kla. Te ku awe nos no a haña e blueprint ei tampoko. Dus pa nos awor aki e e prioritat ku tin ta e trahadónan ku ta na dump ku sopos di sa kiko ta bai sosodé kuné un di yanüari binti 23 e no ta na haltura di nada te ku awe. Anto nos ta pushando pa nan haña klaridat promé ku otro siman. Pasobra, manera mi a bisa ora ei, e trahador mester drenta e temporada di Pasku ku peace of mind, ku e sa kiko ta sper'é un di yanüari 2023 i no bin ku un sorpresa riba dje un di yanüari 2023, pasobra lo bin problema.